GoldenEye 007, 1997-imi saqqummerpoq Nintendo 64-imut. Naak filmitaa 1995-imi saqqummerugaluartoq. Kingumut eqqarsaatigissagaanni taanna spiller pingaarutilerujussuuvoq, pissutigalugu 3D-mik spilleriaatsimut siuarsaataangaatsiarnikorujussuugami. Siornatigummi imaakannernikuugamik tuummerpalaartorujuullutik, soorlu siumuinni imaaliorsinnaalluni. Taava 007-imi GoldenEye-mi 3D-mik qummut ammullu saasinnaanngornikuullutik. Tassa taamanilu saqqummereernikuunerani nersornaaterpaalussuarnik tunineqarnikuusimalluni. Nersornaatillu ukuupput. Ukioq manna. Nersornaatillu ukuupput. Ukioq manna konsol spillitsialik. Ukioq manna spillitsialik. Ukioq manna ateq nutaaliaq. Naggattullu tuluttut taaginnassuara. Outstanding Achievement in Software Engineering. Listimilu normu 8. Minecraft. Let's go to a place where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination. Let's go wherever you want to go. Climb the tallest mountains. Venture down to the darkest caves. Minecrafti 2011-imi saqqummerpoq, saqqummermallu nunarsuaq tamakkerlugu tiguapilorujussuarnikuullugu. Spillertartut meeqqaniit utoqqarnut pipput. Spillillu originalimik sananeqarluni Markus Notch Perssoniminngaanniit. Taannalu svenskiuvoq nuannarineqarluartoq. Qaalaassuaralu The Elder Scrolls Skyrimimi qaqqani portunerpaarpaarpaarpaanut pinguit, qulaarpiarpiarpiarpiaanut pinguit pissarsiarisinnaavat Notched Pickaxe. Taannalu qujaniutaavoq Minecraftimik sanasuanut Notchimut. Juunimi 2016-imilu spilleq nunarsuaq tamakkerlugu platformit tamakkeraanni juunimilu 2016-imi kisitsisoqarsimavoq. Tassanilu paasineqarsimavoq nunarsuaq tamakkerlugu platformit tamakkerlugit Minecraftit kopiit tuniniarneqarsimapput 106 millioner. Wow! Nice. Listimilu normu 7, Call of Duty 4, Modern Warfare. Hell of a recipe for destruction. It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War. I was under the command of Captain Macmillan. Call of Duty 4 Modern Warfare spillini seriani siullerpaalluni qanga pisimasuusaartinneqanngilaq. Kisiannili imaappoq. Spilli saqqummerpoq 2007-imi oqaluttuartaalu 2011-imi pisimasuusaartinneqarluni. Taakkunanilu seriani toqqaannartumik malitseqaqqaartuulluni tassaasoq Call of Duty 4 Modern Warfare 2. Kritikerillu nersualaarneqarujussuarnikuulluni saqqummeqqaarnermini. Tassa imaassimavoq GameRankingsimi Metacriticimilu 94 procenteqqalluni inissisimalluni. Taakkua procentit nunarsuaq tamakkerlugu piusuupput. 2007-imilu nunarsuaq tamakkerlugu spillini tunisaanerpaalluni. Damn. Immaqalu eqqaamaneqarnerpaalluni sniperimik taanna unammisissarsuaq Chernobylimiinnerani. Listimilu nummer 6. Portal 2. And emergency testing will begin in three, two, one. 2011-imi spilli saqqummerpoq 2007-imilu saqqummertumut Portalimut malinnaasuulluni. Spillerlu tamarmi eqqarsarnartuliatut sanaarineqarnikuulluni. Taavalu nuannequtigalugu spillip multiplayersinnaagami. Taava isumaqarpoq kammalaatitit spilleqatigisinnaavatit eqqarsaqatigalugit. Oqaluttuartaani arnaq Shellymik atilik aqunneqarpoq Aperture Science-illu misileraaverujussuaniit aniniarsaarsuarsuarsuartoq ikiorparput. Oqaluttuaq tamaat isigissagutsigu Portal 1 Portal 2-lu immaqa eqqaamaneqarnerpaavoq oqariartaaseq The Cake is a Lie. Taannalu aallaaveqarpoq Portal 1-iminngaanniit. This next test applies the principles of momentum to movement through portals. Tassanilu ersarillisinnaavarput spillimi antagonisteq, tassa protagonistip akerlia, GLaDOSimik atilik misilerivimmiittut tassaniittut tamaasa toqunnikuusimagai. Tuutaanilu ersarissinneqarluni Aperture Science-imi misileraverujussuarmi tassani robotiinnarnik sulisoqartoq. Portal 2-lu spillernikuugussiuk nalussanngilarsi naanerani nipilersuutai qanoq torraatiginersut. Listimilu nummer 5-imi Halo Combat Evolved. Chief, can you hear me? At last! Are you all right? Can you move? Halo Combat Evolved. Mira, suminngaanniit aallartissuunga. 2001-imi spilli saqqummerpoq, saqqummeqqaartuullunilu Halo seriemi. Xboxi saqqummeqatigivaa tassa imaalluni launch title-iulluni. Killer appitullu nalilerneqartarluni. Tassa imaappoq pisiareqqinnaagassaaq. Nunarsuarlu tamakkerlugu 2005-imi 5 millionit kopiit tunisaanikuullutik. Taava eqqarsaatigereerutsigu massakkut 2017-imiippugut. Wow! Halop oqaluttuartaa qivialaariarutsigu. Halo pisimasuusaartinneqarpoq 2006-inut, Halop oqaluttuartaa qivialaariarutsigu. Pisimasuusaartinneqarpoq 2600-kkunni. Pisimasuusaartinneqarporlu nunami nunaliaasissuarmi, assammiuterujuusissuarmi. Tassanilu unammisissaralugit Aliensit, The Covenant, taakkuuppullu alutornarluinnartut uumasupiluvit. Spillillu tunisaanikuunera qiviariarutsigu nunarsuaq tamakkerlugu tunisaanerpaatut pitsaanerpaarpaarpaarpaatut nalilerneqartarluni. Allaat inuit ilaat spillinut tunisaalluartunut imatut oqartarlutik: "Oh, well, that's a Halo clone." Pitsaanerusimagaangallu: "Oh, well, that's a Halo killer." Spillertartullu silarsuanneq qiviariarutsigu taanna allaat ingerlalluarsimanera pillugu naatsorsueriaatsitut atorneqartalersimalluni. Uagut immaqa assersuutigalugu nualumiik tiimut naliliisarpugut ilaa nalinginnaasumik. Taava kisianni spillertartut tuniniaasartut silarsuaanni. Aana Halo, taava Halomiik ammut, imaluunniit Halomiik qummut. Naggattullu nipilersuussua, oh my god. Maluginiartarpisiuk spilleraangassi ilissi nipilersuisut sakkortulaartut aallartikkaangat soorlu monstererujussuarnillu toqoraarsuarlusi taava iluasaarani iluasaarani sukataarnarsuarluni taava taamaannarsiartuaartartut naammatsikkiartuaarluni. Damn, son! Take a seat, son! Listimilu nummer 4. BioShock Universe. The White House is all lit up like hellfire. Looks like some kind of plane crash. We're in the middle of the Atlantic Ocean. How could it? I don't know. You best get over there. And be quick about it. The splicers are coming. BioShock siullermik saqqummerpoq aggustimi 2007-imi computerimut taavalu Xbox 360-mut. Aappassaanilu saqqummerluni 2008-mi PS3-mut. Kingusinnerusukkullu mobilimut aamma saqqummerluni. Una spilli nummer 4-miitippara pissutigalugu tassani aallartinneqarfiani uppernarsineqarami spillit aamma eqqumiitsuliornerusinnaasut tassa kunst. Spillillu toa 2010-mi saqqummerluni. Oqaluttuami siullermi 1960-imiissimapput, taava uani oqaluttuap tulliani tuutaani 1968-imiissimallutik. Spillillu aappaani inuttaq aqunneqartoq Subject Delta tassa Big Datalerujussuutinneqarpoq immikkuittoq. Taakkua spillit marluk serie tamakkerlugu iseriarutsigu spillit Taakkua spillit marluk isigeriarutsigit seriami spillit pingasuupput. Taakkua spillit marluk 1960-ikkut nalaanni pisimasuutinneqarput. Taavalu sumiiffia qiviariarutsigu immap naqqaniipput illoqarfimmi Rapture. Spillillu pingajuanni sumiiffimmi piffissamilu allaqqinnaamiipput, aallaqqaammut sumiiffik tassa Columbia illoqarfik nuissaniittoq. Piffissartaalu 1912. Spillip taassuma soqutiginarnerpaa ilaat Uannut ukuupput Easter eggs. Easter eggsit makkuupput spillini nalinginnaasumik toqqoqqasartut, inertiulluni maluginiaqqinnaagassat, imaluunniit malugineqarsinnaasut. Nalinginnaasumillu malugiuminaattorujuusarlutik pissutigalugu tunuliaqutaaniikkajunnerusaramik toqqoqqasorujuusarlutik. Ilai ersarittorujuusinnaapput, ilai imaassinnaasut maluginiarneqanngitsoortut, ilai imaassinnaasoq. Easter eggsillu ataaseq aana eqqaasinnaasara. Bookerip Elisabethip naapeqqaaramiuk, tassani parnaarussiviusunnguamiittoq, Elisabeth qalipagaqarpoq Eiffeltårn. Tassani Terror ammarpaa, tassa imaappoq universimut imaluunniit piffissamut allamut putoq. Taava tassani Terror ammarmagu maluginiarneqartoq siullerpaavoq unaavoq biilit aggerusuartut. Kisianni sumiiffia qiviariarutsigu filmertarfiup saavaniittut. Tassanilu allaqqasortaani takuneqarsinnaavoq La Revanche du Jedi, Jedi, fransk. Kisianni nutseriarutsigu imatut isumaqalissooq Revenge of the Jedi. Star Wars faniuguit nalussanngilat Revenge of the Jedi-eqanngilaq. Taamaallaat Return of the Jedi. Taava hardcoreulaamik Star Wars faniuguit nalussanngilat Return of the Jedi originalimik atia Revenge of the Jedi-uvoq. Taava taamani saqqummeqqaarnialermat George Lucasip tulluussorusimannginnamiuk Jedi-eq akiniaaniartoq taava allanngorsimallugu atia Return of the Jedi-nngorlugu. Taava imaappoq spillimi 1982-imut putoq taanna ammarsimavaat. Kisianni universimut imaattumut pisimapput filmip atia allanngortinneqarnikuunngitsoq. Mine. Listemilu nummer 3. Super Mario 64. Spilleq taanna Nintendo 64-imut konsolimut saqqummeqataasuuvoq. Pilotwings 64 saniatigut. 1996-imilu saqqummerluni. Yes. 3D-millu spilleriaatsimik siuarsaasorujorujorujussuartut taaneqartarluni. Eqqarsaatigissagaanni 1992-imi saqqummertoq Wolfenstein 3D. 3D-millu spillertariaatsini taanna siullerpaarpaarpaajulluni. Taakkualu ukiunik sisamaannarnik nikingallutik. Massakkut assersuutigalugu 2017-imiippugut. Taavalu ukiunik sisamanik kingumut pissagutta 2013-imiissalluta. Take a big step back and literally fuck your own face! Suu. Taava imaalluni 2013-imi saqqummernikkut spillit suunerit qiviariarutsigit taamanikkumut naleqqiullugu taamani siuariarnerujorujorujorujussuusimalluni. Here we go! Listemilu nummer 2. Fush, huda! The Elder Scrolls Skyrim. Attaboy, you're doing great. Torolf! God! Everyone! 11.11-imi saqqummernikkut The Elder Scrolls Skyrim. Nummer 2-tippara ukua peqqutigalugit. Skyrimmiummat. Elder Scrolls serieni tallimaasuni kingullerpaalluni taanna saqqummerpoq. Taassumalu siulia suunngitsunnguamik eqqaalaassavara taannalu The Elder Scrolls Oblivion. Taannalu 2006-imi saqqummerluni tiguartinnarnerpaallu ilagalugu. Bethesdaminngaanneersoq rollespillininngaanneersut taakkua torrallitaanerpaat ilagivaat oqaluttuartai isigissagaanni suliarineqarneralu. Kisianni soorunalumi aamma allat eqqaaneqassanngillat Fallout seriesikkut tamakkualu assigisaat. Taakkununngalu aamma qujassutissarpassualerujuvugut inuunitsinniikkamik. Spillimullu uteqqeriarutta. Skyrimi nalunaarutigineqarpoq piviusunngorniartoq 2010-mi. Taava Oblivioni spillertarnikorujorujorujoorujussuullugu ukioq ataaseq sinnilaarlugu utaqqinersuaq. Saa! Utaqqikilannersuaq suli. Sunaana utaqqini taama sivisutigisorsuaq. Oblivionimi rekordera spillernerpaanikuuffera 18 tiimiugami. Takusinnaakannissuarsi qanoq spilli uannut pingaaruteqartiginersoq. Tassa imaappoq 18 tiimi ingerlatiinnaavillugu nerilaaminertarlunga, quilaaminertarlungalu. Peqqinnanngilaq, aamma taamaaliussanngilasi kisianni one of the happiest moments of my life. Tassa taama nuannertigaaq. Saniatigullu spillertartorpassuit ukiorpaaluinni spillit piunikuunerani qaqugukkulluunniit spilli uterfigeqqissinnaasarlugu. Tassa taama spilli nuannertigaaq. Tutassaanngingaarmat. Listimilu etsimut ingerlaqqinninnitsinni eqqaalaassavakka ataqqinaammik makkua ilaanngitsoortinneqaraluartut spillit. Amnesia: The Dark Descent. Dark Souls. The Ringed City is said to be at world's end. Bloodborne. Tomb Raider. The artifact? Inside. Open it. Who the hell are you? Battlefield Universe. GTA San Andreas. Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Angeles. Tetris. Metroid franchise. Exterminate. But first, it must be found. Naggattullu Logan, The Last of Us. I had somebody that I cared about. And in this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed. Listimilu nummer 1. Hello. Oh. Legend of Zelda: Ocarina of Time. Suu. Ilumut. Taanna spilleq nunarsuaq tamakkerlugu nummer 1-iuvoq, aamma makkualu uppernarsaatissat. Massakkut takoqqilaarlugu immaqa qangali spillertartuunikut utersaarnarfigisorujussuussuaat, taava immaqa periarfissaqarfigussiuk spillilaarnissaanut, spillilaarniaasiuk pissutigalugu. Happiness. Spilli saqqummermat 1998-imi aatsaavissuaq Nintendo spillimik taamaattumik isertinavoq imaqqortutigisumik. Legend of Zelda serienilu aatsaavissuaq 3D-mik spillimik sanasoqarluni. Eqqaalaassavaralu Legend of Zelda serieni taanna spilleq tallimaavoq. Aana Zelda. Aanalu Linki. Api, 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 aana Linki. Immaqami oqarluarneranni nunarsuarmioqatitsinnik uagullu spillertartut oqaluttuartai nuannarisorujorujorujussuuagut. Nuannarineqangaaramillu allaat nipilersuutai arlalipparujunik kunstnerinik nipilersortartunik cover sangiliarineqartarsimallutik assersuutigalugu System of a Downikkut aana atugaat Legend of Link. Link, he come to town, come to save the Princess Zelda. Gone and took her away, now the children don't play. Taavalu hardcore fansit nalussanngilaat aamma Yngwie Malmsteenip atorsimagaa nipilersuutaa. Kisianni Yngwie Malmsteenimut hardcore fansiulluaruit nalussanngilat Yngwiep taanna atugarinngilara. Arpeggio C amigarput, Stratiminngaanniit immiussaarpasinngilaq. Taavalu taanna nipilersortariaat Yngwiep soqutigiunnarnagu. The more you know. Taamaasillungalu ilisaritissinnaanngorpara aallakaatitassiassama tulliani suna silarsuaq piniarnerlugu. Tassalu nipilersornerup silarsuaa. Arlaannillu sammineqarsinnaasunik nipilersornerup silarsuaani Facebookimi quppernitsinnut allaguttoorsinnaavusi. Tassalu aallakaatitassiaq qivittup inaa naammassiniartariaqalissavarput. Isiginnaartusi tamannguassi qujaffigerusuppassi aallakaatitassiaq naallugu isiginnaarassiuk. Neriuppungami tullissaani aallakaatitseqqilerutta aamma isiginnaarluarumaartusi. Arrivederci.